Kali ini aku mau main apa ya? Nenet, es krim, tenenet. Ada mas-mas es krim, mas. Es krimnya, Dek. Ya, es krim. Tapi saya nggak bawa uang, bentar ya, mas. Uang es krim. Ya. Es krim. Ma? Mama? Ma? Ikan teri, ikan kon. Itu mama. Ma? Stephen, kenapa? Ma, aku mau beli es krim ya. Beli es krim? Kan kamu batuk. Batuk? Enggak. Tuh, kan bener batuk. Tadi nggak batuk kok, ma. Nggak batuk terus itu namanya apa? Nggak usah beli es krim. Ya udah, ma. Perasaan tadi nggak batuk.